Welkom bij Furniture Zicht, waar wij hoogwaardige merken en producten hebben voor uw huis. Bent u op zoek naar een nieuwe tv? Die hebben wij in verschillende groottes. Om voor de tv te zitten, heeft u natuurlijk een sofa nodig. Die hebben wij ook in verschillende modellen en kleuren. Kleren wassen is een must. Daarom hebben wij verschillende wasmachines om uw kleren weer schoon en fris te laten ruiken. Zeg maar dag tegen al uw rugklachten. Want met een Sierra gezondheidsmatras bent u gegarandeerd van een goede nachtrust. Maakt u zich geen zorgen over de betaling. Vraag naar onze huurkoopmogelijkheden. Koop nu en betaal later. Ere mama dore, ere kere Jeffre, fa fa domi, adaka daka maleka, singa singa omu, muke, kutu kutu janja, pakatike wayo, e wayo, kis kadesi, das kadesi, frambosi wayo. Saamaka Muyèr Ten Kisi, neigi yari kaba yeepi yu nanga nami bita fu bita hii sikin, puu a kaasikasi, nanga a problem di abi a yedi uwii. Den e wooko nanga kokonoto, kaapa, amana, maipa, anga tonka fatu, nanga kwasi bita uwii. A kaapa fatu fu lobi a i sikin, podosii nanga komu sopu fu wasi i sikin. Eyo, nami bita, kwasi bita sopu nanga shampoo, kaapa sopu nanga shampoo, anga a ede uwii fatu, a tonka ede uwii fatu anga a tonka puili fu puili i sikin. A kwasi bita salf, den abi en gi yu tu. Enke umanpikin, tambu fu i sikin, da den abi gi yu andoya nanga bisangula. Nami bita, i sa bai en na Ketmin en Co, ala den Dio drugstore, Apotheek Mission, Reditex, Times Mall, den apotheek Meres nanga Jamaludin, Saisin Trading, Associé Kantoor, Wanika Drugstore, Alice Drugstore. Èn mi kan piki yu tu taki go na a Facebook page fu den. Email namisuriname@gmail.com. Nickerie, i sa bai en na mevrouw Sus, juffrouw Tresna na Mongo, ma i sa telefon ook tu na a nombu 85 728885 èn app go na a nombu 875 1968. Nami bita. I yee fu Sandu Balm, a wan balsem di yu e gebruik te fuukowtu kisi yu, ofu a fuukowtu sidon a ini yu neki, yu e lobi anga yu boofaki, mindii baka ofu yu neki olo. Of ook tu i kan hali en na Sandu Balm, na beste balsem gi te fuukowtu kisi yu. A de na ala den bunbun apotheek anga drugstore go miti den supermarket. Importeur anga distributeur Vergos Suriname NV, a taampu a Industrieweg Zuid, nummer 16, telefoonnummer 481567. Den lobi alikiman, lukuman fu Associé TV, wi e bali u alamala wan moi switi odi na a dei tide. U kai en feeda, weekend bigin leti ya na Associé TV, èn na dei dei fu na mun den kai november. Dati na 11 mun baka yali, èn yali 2023, leti ya na Associé TV, wi e tyai na nyunsu kon gi yu. Enke fosi nyunsu di wi o tyai kon gi unu, lespeki alikiman, lukuman fu Associé TV, dan a kon si taki den vakbond a ini u kondre Saanan makandi nanga C47, Colt, enke den veiligheidsbonden, anga ook tu den vakbond na den data osu, dan den ben holi wan persconferentie pe papa Robbie Berenstein tyai kon na doo taki a fasi fa a president fu wi kondre Saanan, papa Chandrikapersad Santokhi, zijn excellentie, tyai na toli kon na doo, dan den de eens nanga a toli disi taki den fu na vakbond taki a fasi fa den wani seeka na BTW-wet kengi kisi, dan papa Santokhi tyai kon na doo taki san di a si, dan Dan a sani no kaba seeka, enke fa den tyai kon na doo gi den sama fu na regering fa den mu tyai na toli ya. We na vakbondsleider papa Berenstein Robbie, dan a taki a toli ya a no wan tuu toli, bika ala sani seeka te enke den poti ala den punt na yu tapu, enke fa den taki en na baka kondee tongo. Taki C47 nanga den taa bond den seeka ala sani poti moi. Taki na a se pe na regering mu suku na moni, na a se den mu go suku na moni, den no mu suku fu buiten na libi makandii moo uit, den sama di e wooko na gaan lanti, taki na den wawan e pai na gaan bigi BTW belasting. We te anga now dan a soi taki BTW opo baka na a se fu oli, anga owktu den sani so enke wataa, faya anga stroom, na a se seefi BTW opo na a se ape. Ne den meke den holi ofu so tide, den sama fu den vakbond den o holi wan vergadering fa den o go moo faawe a ini a toli ya, bika den wani taki ala sani mu go on hold baka te we taki abaa BTW tapu den toli ya. Èn moo finifini den mu luku fu fende na moni na a se fu den sama fu casino, anga owktu den sama di e du na valuta, den kai den valutahandelaren. Den sama ya nái pai belasting, ne den meke den sama fu den vakbond taki ala fasi tide den o holi gaan kuutu, taki anga denseefi èn fu luku a ini gogo saboto baka 9 yuu ten, dan na wi o si san di den sama fu den vakbond tyai kon na fesi. Na taa nyunsu di wi o tyai kon gi unu, lespeki alikiman, lukuman fu a Société TV, dan kon si taki vanaf munde, dan den sama di e tyai den lanti wagi anga lanti boto, dan den taki den no sabi efu den o rei den wagi efu so boto fu tyai sikoo pikin go na sikoo efu so den sama di mu go na wooko, den sama fu NVB, dan den taki den o go a ini staking. Bika te anga now den no e kaba fusutan san a regering wani du nanga den, bika 4 mun langa kaba den no kisi moni. Somen fu den wookoman ya so fu den lanti wagi anga lanti boto, na den meke paiman na bepaalde peesi pe den e lai oli, efu so taawan na bank, den go meke gaan paiman, ma te anga now den no man fende den moni fu den. Papa Antonius Poki, enke fesiman fu OBS, na a bali na boskopu ya kon na doo taki te anga now den wani verhoging baka fu den moni di den sama mu pai. Bika a fasi fa a kondee e daai, dan moni di den e kisi te anga now te den sama mu pai, dan a weinig pasa, te enke den no man onderhoud den bus fu den, anga owktu den boto fu den, èn na a fasi fa na contract teken, nanga owktu na veiligheid fu den sama di den mu tyai, dan a mu de gegarandeerd. Ne den meke den wani eigenlijk wan verhoging fu den moni di den sama e pai na a se fu NVB boto anga wagi. Moo faawe, dan den taki te anga now den nái kaba fusutan san di e fende peesi ete nanga na moni toli fu den. Na so a kon soi taki na ministerie fu TCT, te anga now den no man gi den wan bun garantie fa a toli fu den waka. Den 4 mun moni fu den di den mu kisi, efu den pai 2 mun, dan dati wani taki den kan du na wooko ya, ma te anga now sani nái waka so bun na a se fu lanti boto anga lanti wagi, bika na covid moni fu COVID-19. Wan pisi fu na moni ya den mu kisi en ete, soseefi na brandstofcompensatie vanaf 2020 te enke 2023, den no kisi disi ya ete. Ne den meke den taki te anga now den no wani dupeer ná wan sama, ma taa fasi no de. Na taa nyunsu di wi o tyai kon gi unu, lespeki alikiman, lukuman fu a Société TV, dan wan papa den kai Moima Finisi, na a se fu Brownsweg, Wakibasu 1, bali boskopu kon na doo taki nanga na boskopu di na lespeki minister fu Buitenlandse Zaken bali boskopu kon na doo taki ala fasi den Mennoniten di kon a ini u kondee Saanan, dan na regering eigenlijk ná abi wan ana a ini a toli ya, na den sama fu na busikondee e onderhandel nanga den sama ya, dan na papa ya bali boskopu kon na doo taki fa a toli ya du kan, efu a kan taki na a president e taki na tuu efu so na minister, a nái kaba fusutan a toli ya. Na a se fu Brokopondo, dan den taki te anga now den nái kaba fusutan san di e fende peesi a ini a toli fu den Mennoniten, bika den no abi leti fu onderhandel nanga den sama fu Mennoniten, bika efu pe yu e tan seefi yu no man taki abaa na toli ya, bika na regering e gi concessie. Te enke gaan bigi fuka e fende peesi na den pisi wataa pe den sama ya e tan, dan fa a minister kan taki na toli ya taki na den kabiten anga basiya e onderhandel a ini a toli ya. Na so na papa ya bali boskopu kon na doo taki un mu de waakzaam, efu un no mu go teke tumisi gaan moni na sama, èn dan yu e kisi fuka fu pe yu e tan na a se fu Brokopondo. Na so na papa ya bali boskopu kon na doo taki te anga now a nái kaba fusutan san a toli ya de, efu wan sama sabi san di e fende peesi nanga den Mennoniten, dan den wani sabi tuutuu, bika na a se fu Brokopondo pe den sama ben e pandi na a se fu un taki 30.000 hectare. Dati wani taki den sama ya no abi wan ana a ini a toli ya, bika na gaan lanti abi wan ana te enke den opo stichting taki pe den ben e pandi peesi na a se fu Fedra anga ala den taa taa peesi na a se anda. Na gaan lanti e taki na a toli ya, Victoria. Dati wani taki den nái onderhandel, ma saide meke na minister tyai ini a toli ya kon na doo, denseefi no sabi. Fa a toli ya o de moo faawe, wi o piki u baka. Enke lasti ini seconde nyunsu di wi o tyai kon gi unu, lespeki alikiman, lukuman fu Associé TV, dan na proficiat, bika wi landskampioen Robinhood wini wan moi pee na esde, pe a kon so taki na CONCACAF Caribbean Cup, dan Robinhood doo na finale. Bika nanga bun moiti pe den ben de wan achterstand fu 1-0, dan na so den kon wini 1-1, te enke den go a ini strafschop fu mu kai en so, èn na ini a strafschop penalty so bun, dan Robinhood kon wini bika na keeper, dan ala fasi ne en teki na match, man of the match, bika na tu bal di a naki puu poti gwe na seisei, te enke nownow Robinhood o miti nanga wan team uit Jamaica, den e kai Cavalier, fu pee finale. Èn na ini disi ya, dan na echt proficiat gi wi kondee Saanan, bika Saanan, dan ala fasi un denki taki taa yali, dan Robinhood o pee tegen na team di Messi de a ini, teki na a se fu Amerika, bika moi niveau Robinhood doo nownow. Moka F, fa a toli ya o sidon moo faawe, wi o piki u baka. Bika ala fasi Robinhood wini Moka F nanga 1-0, bunbun fasi, nanga bunbun moiti, ma den man ya naki na bal tuutuu fasi tapu wan professioneel fasi. Èn disi ya na wan moi teken gi na natio fu u taki ala fasi Saanan futbal nownow na tapu top niveau a e pee, pe Robinhood e naki en moi towe gwe na a se fu goontapu. Wi ala fasi fa disi ya o de moo faawe, wi o piki u baka, bika owktu wi fu Saanan, wi fu Associé TV, wi e breiti nanga Robinhood, bika na moi pee na a se fu Franklin Asset Stadion na eside. Anga disi da wi kon doo na kaba fu na ini seconde nyunsu, wi o dingi wan neki wataa heel even, da wi kon anga doo seconde nyunsu. Gomez sardin bun gi yu sikin. A switi, a abi ala den sani di mu gi yu kaakiti, vitamini owktu, èn no feegete na omega 3. Gomez sardin, a de a ini verschillende smaken, oli, tomati sauce, citroen èn owktu pittig wan. Switi Gomez sardin. A de na ala den bunbun supermarkten anga den wenki. Importeur anga distributeur Vergos Suriname NV. A de na Industrieweg Zuid nummer 16. A telefoonnummer na 481567. Gomez sardin. A switi. Welkom bij Furniture Sick, waar wij hoogwaardige merken en producten hebben voor uw huis. Bent u op zoek naar een nieuwe tv? Die hebben wij in verschillende groottes. Om voor de tv te zitten, heeft u natuurlijk een sofa nodig. Die hebben wij ook in verschillende modellen en kleuren. Kleren wassen is een must. Daarom hebben wij verschillende wasmachines om uw kleren weer schoon en fris te laten ruiken. Zeg maar dag tegen al uw rugklachten. Want met een Sierra gezondheidsmatras bent u gegarandeerd van een goede nachtrust. Maakt u zich geen zorgen over de betaling. Vraag naar onze huurkoopmogelijkheden. Koop nu en betaal later. Meke u go luku fa den sama fu Namibita e meke na sopu fu den. Bakadati, da den e toko en puu anga nefi fu puu na nyanyan fu na koonoto. Da den e tyai en go mii na a masin. Bika disi ya e heepi den fu kan boo den ana pikinso. Bakadati, da den e poti en na wataa te a siibi te, da den e puu na sukuma teke. Te den puu na sukuma, da a sukuma ne den o boli. fuuku mamanten, da den e baka en a faya tapu. Na so na oli e komoto, èn fu na oli, da den e meke kwasibita sopu, ofuso kaapa sopu anga en. Na so na sopu e meke fu na kwasibita sopu anga a kaapa sopu fu namibita fu puu ala kaasikaasi na yu sikin. Soseefi wataa sopu wi e meke tapu bestelling fu wasi tyobo sani fanafu 5 liter. Owktu i kan kon beenki i patu a den sama fu Namibita. Èn i kan bel tapu a nummer 87 51 968. Namibita, the best. Enke doose kondee nyunsu, da wi e go hali go a ini yu zuiderburen den kai Brazilië. Na a se fu Brazilië, da den sama di e ondoosuku luku gosontu fu yonkuwan na a se fu Brazilië. Da a kon soi taki den gaan bigi fuka di e miti den nownow nanga na paandi di den e paandi soya na a se fu Brazilië, nanga a gebruik di den e gebruik pesticide so enke glyfosaat. Da disi ya e tyai gaan bigi fuka gi den yonkuwan na ini Brazilië, 15 yali langa. Den man ondoosuku na toli ya luku, èn den si taki someni pikin di e lasi libi nownow, dati na wani taki na den glyfosaat di den e gebruik fu spoiti fu paandi soya e tyai fuka gi den yonku pikin na a se anda, te enke gaan ipi pikin e kon lasi libi a ini den 15 yali fu na sani di den e kai kinderkanker. Disi na leukemie. Enke fa den e kai en taki na kanker di e de a ini buulu ini, fu di den e kisi fu na paite glyfosaat di den e paandi na a se fu Brazilië. We na ini disi ya fu di puu den paite siki na doo gi na soya di den e paandi, ede meke den e gebruik na glyfosaat, enke fa u kai en gi u ya kaba, pesticide. Èn den Amerka ondoosuku na toli ya finifini te enke den si taki kiinkiin na doordat den e moo paandi moo gaan ipi soya na a se fu Brazilië, ede meke moo pikin e kon lasi libi. Na so den bali na a boskopu ya kon na doo, te enke nownow den mu ondoosuku en moo finifini, bika fanafu 2008 te enke 2019 na 123 pikin di lasi libi fu na paite kankersiki ya na ini buulu, pikin fu mendii moo enke 10 yali na ini Brazilië. Na so na boskopu bali kon na doo na a se fu Brazilië. We anga disi ya da u kon doo na kaba fu na nyunsu. Leti ya na Associé TV, mi e gi u gaantangi di u ben meke bangi anga mi tide baka. A sani na weekend, feeda, u holi useefi. Te munde baka, gaantangi fu u. Ere mama dore, ere kere jefre, fafa domi, adaka daka male, kasinga singa omu, muke, kutu kutu janja, wakatike wayo, e wayo, kiskadese, daskadese, frambosi wayo. Saamaka mu yee ten kisi. Neigi yali kaba yeepi yu nanga namibita fu bita hii sikin, puu a kaasikasi, nanga a problem di i abi a yu ede uwii. Den e wooko nanga kokonoto, kaapa, amana, maipa, anga tonka fatu, nanga kwasibita uwii. A kaapa fatu fu lobi a i sikin, podosii nanga komu sopu fu wasi i sikin. Eeyo, namibita, kwasibita sopu nanga shampoo, kaapa sopu nanga shampoo, anga a ede uwii fatu, a tonka ede uwii fatu anga a tonka puili fu puili i sikin. A kwasibita salf, den abi en gi i tu. Enke umapikin, tan bun fi i sikin, da den abi gi yu aandoya nanga bisangula. Namibita, i sa bai en na Ketmini en Co, ala den Dio drugstore, Apotheek Lichon, Reditex, Times Mall, den apotheek Meres nanga Jamaludin, Saisin Trading, Associé kantoo, Wanika Drugstore, Alice Drugstore. Èn mi kan piki yu tu taki go na a Facebook page fu den. E-mail na misuriname@gmail.com. Nikeri, i sa bai en na mevrouw Sus, juffrouw Tresna na Mongo, Ma yu sa telefon owktu na a nomru 85728885 èn app go na a nomru 8751968. Nami Bita. Yu yee fu Sandu Balm? A wan balsem di yu e gebruik te furkowtu kisi yu, ofu a furkowtu sidon a ini yu neki. Yu e lobi a yu boofati, mindii baka ofu yu neki olo. Of owktu yu kan hali en na Sandu Balm, na beste balsem gi te furkowtu kisi yu. A de na ala den bunbun apotheek anga drugstore go miti den supermarkt. Importeur anga distributeur Vergos Suriname NV. A tanpu a Industrieweg Zuid nummer 16, telefoonnummer 481567. Welkom bij Furniture Zicht, waar wij hoogwaardige merken en producten hebben voor uw huis. Bent u op zoek naar een nieuwe tv? Die hebben wij in verschillende groottes. Om voor de tv te zitten, heeft u natuurlijk een sofa nodig. Die hebben wij ook in verschillende modellen en kleuren. Kleren wassen is een must. Daarom hebben wij verschillende wasmachines om uw kleren weer schoon en fris te laten ruiken. Zeg maar dag tegen al uw rugklachten. Want met een Sierra gezondheidsmatras bent u gegarandeerd van een goede nachtrust. Maakt u zich geen zorgen over de betaling. Vraag naar onze huurkoopmogelijkheden. Koop nu en betaal later.